Oh. Aku tak dok buje. Tok laki ado. Tapi supo tak dok. Pagi, siye, male, tak dok. Tahu ke mano. Kelek mato gaik, kelek mato gaik. Noh, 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 noh. Noh, kok keda kopi noh. Haji, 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 hau. Ado tok laki pun malah kijo. Pah nok make keda gapo? Aku bodok sajo yo. Anok ado. Tapi tak dok gi sekoloh. Aku tak dok gi hata. Muko pok yo malah. Oh, malah pok yo. Anok pun malah. Ya Allah doh, ya Allah doh. Nunggu pok yo sajo-sajo. Tak nunggu aku sikit buk. Dak tu. Sebut kato bini, sapo gak tok saye? Bini, bini. Noh, kelik lah. Mek Wolok? Oh, Mek Wolok. Ado dumo kedok ni. Hei, Mek Wolok. Palo pak pa. Besak singo tak nampak ko? Buto keno. Aku dok kato paye nago. Ha tu. Kelik ni ha tu gangoh ha tu. Gangoh, gangoh nasi eh. Gangoh ku dak. Gangoh ku tek eh. Ado raso lalu ku. Oh, bini ku tuo bini pun. Omo supo yo. Tapi mung tu duduk ke mung tu supo denga mok ku. Tue duduk po jewok kenye. Ni kacap jangok dio no. Gapo kening geno guning ni? Supo litoh kuba. Pah tu tak lalak kuaso dulu deso geno lah ni dah duo. Hok yo banyak nak dego tak lalak pun. Ah, supo tak lalak supo ya agak nyo beranok. Ya agak lek ni dah, lek ni nak dah luar kening ni ha, ya dego kening. Mato dego, hidung dego. Aku boh dego eh, apa tak dego ni, he, he. Mek Wolok. Jange dok gaseng sangak gok. Angak ah, be lapa nasi ni. Dah. Be lapa nasi. Wak lauk nasi ko be. Tu yo pek doh mung. Wak baik ko, wak baik ko lapa, ko lapa. Demo jange cemooh kito laki bini, mugo samo tahu, duduk samo kening, tuo buleh cucu, doh yak keliling. Jange tuo hati, keno time raso, mengepek hari-hari, tak kaba ketuo demo, bubuh api, nok wi ku nyalo. Ha, doh make nasi tu. Nasi. Ha, mano nasi ke? Nok ado telo sajo, sajo ni. Alah, mu nak tanyo nasi lagi ni. Mu tanyo nasi lagi. Mu tak ado kijo pah ni dah. Mu tak ado beras tak ado ni. Beras tak ado ni. He, mu nak tanyo lah nasi ni. Make lah sayo ai telo tu. Telo, telo melam. Make, make tu. Make. Oh, sabik ni lah. Aku malah kelik dumoh. Bini ku cakap mengepek. Sabiknyo tuo. Ku nok bini duo. He? Mu nok bini duo? Ah, jadi ku tuo. Nok bini duo. Mu keno, mu keno. Mu keno. Lo sabar lo. Lo, lo sabar lo. Mu keno. Mu keno. Eh, duk baloh gapo laki bini duo ning ni? Lo, lo ni gaduh lo. Lo, lo sabar lo. Sabar lo. Lo, ni gaduh lo, lo, lo. Lo sabar lo. Mu keno cepat. Mu keno. Mu keno. Wow. Ingak jame tekoh mulo-mulo bini dulu tak ado duk tuo tago ning. Duduk ke pejawak kenye. Yak kaca bejangok. Kena musuh. Kena musuh. Pejawak kenye tu. Bini aku. Tu yo pedoh mung. Wak baik ko, wak baik ko lapa, ko lapa. Jadi dak? Jadi dak? He, make lagi, make hok ni, make hok ni yo. Sayo ai telo, telo, telo melai, make. Tak tu yo. Ati. Sayo ai telo. Telo, telo melai, make, make tu, make. Tak tu yo. Kejar yo. Nak betul ni dah. Demo jange cemuru kito laki bini, mugo samo tahu duduk selamo ke.